à cette guerre-là. Pardon, mon ami, elle est trop faki. Fakliros. Mais j'espère que tu en es genas fin. Ah, fak. Pardon, tu es de nouveau. C'est tu. Ah, si tu as mis le SST à danger, pause. Tu t'y fais presque à Venise, mais penses que mes filles la capon. De tu minotaure qui me contrebatalis. D'un moment. Ah, Tommy Timas non iri. Crimpi tiu. Tiu stuparon. Se mi tamen faru. Jen trafo. Kaj alia trafo. Kaj. Ne, tiu estis maltrafo, mi pensas. Sed almenaŭ mi. Ankaŭ mi ne estis bone trafita, jes. Nun mi certe vidis ĝin. Ah, tiu estas tiel timiga. Ĉar ĝi povas esti tuj. Tie. Kiam mi grimpas kaj ĝi tuj pafas tiujn flamojn al mi kaj mortigos min. Fek. Mi pensas ke eble tamen estis trafo. Ok. Ah. Ah ve. Huh. Sed mi ankoraŭ neniam uzis ĉi tiun armilon tiom. Ĉi tiom. Do eble mi esperas ke vi ĝojas pri tio. Tio estis kontrafo. Mi zorgu pri tiuj flamoj. Aŭ eĉ tiuj kugloj ja doloras se ili vere trafas. Bonŝance ĝi plejparte pafas tiel. Tio estis malbona interŝanĝo de kugloj por mi, ĉar mi estis trafata. Multe pli ol trafanta. Do mi kontrolu ĉu mi ankoraŭ estas jen ĉi tiuj bateletoj, ĉar mi preferas ankoraŭ ne uzi la grandajn porteblajn resanigaĵojn. Ah, jen. Fakte, tio estas granda, eble estas pli ol dekdu da kugloj. Verŝajne ne, sed se ja mi volas ne malŝpari kuglojn, do mi ankoraŭ ne volas uzi, preni. Kie vi estas? Tie. Fek. Ah, mi tro malsupren rigardas. Ok, unu trafo, unu maltrafo. Kaj por ĝi unu trafo, multajn maltrafoj. Mi supozas ke tio bonas. Ĝi aperis denove kaj provis pafi al mi. Se estus tiuj flamoj, ili venus. Sed ili neniu venis, do devis esti ĉi tiuj kugloj. Fek. Jen la flamoj, sed mi evitis bone. Mi ne scias, ĉu mi jam multe damaĝis ĝin, aŭ ĉu ĝi simple ankoraŭ havas multe da vivo. Fakte, mi eĉ ne scias, ĉu estas bona ideo provi kontraŭbatali ĉi tiujn. Fek. Eble mi devus simple provi preterkuri tiujn malamikojn. Sed nu, fakte, mi volas montri almenaŭ unu fojon venkon kontraŭ tia malamiko, malamikego. Au. Ok, mi uzu unu. Mi ne havis multe. Jen flamoj. Kaj ĝi tro proksimiĝas, do mi devas fuĝi. Huh. Nu, certe tiu ne estas pli ol dudek kvin da kugloj kaj kvardek... Oh, jen! Tiu muro fakte malfermiĝis, do mi ne povas sekure preni tiujn kuglojn. Fakte mi ne volas batali ĉi tie, ĉar mi povas esti en tiu... Mi povas fali en tiun truon kaj ne povi facile
eviti la kuglojn. Ankaŭ ĉi tie la muro malfermiĝis. Ah, mi volas flugi per ĉi tiu, sed mi jam havas tiun. Mi pensas ke eble estas nur du minotaŭroj. Nu, mi diras nur, sed tio jam estas multege. Ah, ve. Nu, mi pensas ke eble estas bona se ili venas en ĉi tiu en la eksteran cirklon de la levelo. Ĉar ne faru tion. Ĉar mi havos pli da manieroj eviti, mi povas batali de for ĉi tiel. Mi esperas ke tio povas esti sukceso por mi. Fek, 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 mi ne ŝatas tion. Jen. Mi nur estas oni tri ĉi tiaj kuglo, mi ne volas reiri tiel tien. Ne nun, almenaŭ. Do mi ne scias, ĉu mi... mi provu nun. Ok, dek fin da ili. Bone. Mi ne scias, ĉu mi trafis la saman... Oh, jen, pli da... Mi memoru tien, pli da vivo tie. La saman minotauron tiam, povas esti ke mi damaĝis plurajn. Sed nu, iam mi devas ĉiuokaze mortigi ĉiujn, do ne tre gravas kiun mi damaĝas unue. Krom tiel eble ke mi volas kiel eble plej rapide mortigi la unuan. Oh, tiun atakon mi ankoraŭ ne vidis, sed do, mi pensas ke ili faras tion. Aŭ kiam ili estas iom proksime. Ili povas... Ili ŝturmas al oni, al la lernanto. Ne, mi ne ŝatas tion. Ili estas tuj ĉirkaŭ la angulo. Fek! Fakte, tiu jam trafis min. Okej. Estu atente ĉi tie. Fakte, provu eniri la mezon. Eble mi trovos ion tie. Ja, estas boteloj tie. Estas ankoraŭ teleportiloj. Aliaj teleportiloj tie. Eble tio estas la celo de tiu alia teleportilo, fakte. Fek, mi pensas ke jam estas almenaŭ unu. Nu, la malavantaĝo estas ke nun ili povas esti ĉie. Ne nur en la centro. Do mi tre timas. Tion. Do, mi ne scias ĉu al vi ĉi tiu levelo estas interesa por spekti, sed por mi, por ludi, estas tre interesa. Estas tre danĝera, tre timiga. Fek, estas alia tie. Ne, mi ne ŝatas tion. Okej, de ĝi ĉu estas io tie? Pensas ke ne, do mi povas provi batali kontraŭ tiu ĉi. Oh, mi jam trafis ĝin tiom. Mi scias ke ĝi povas morti. Fakte, mi nun estas iom malrapida, sed mi devus uzi biblion per kun ĉi tiu armilo. Mi volas uzi tiun. Okej, ĉi tio estas bonega, se neniu venas de malantaŭe. Ŝajne estas tiel. Okej, certe mi devas fari multege da damaĝo ĉi tiel, ĉar mi scias ke ĉi tiuj trafoj kun la pluvo povas multege... Jes, jen! Damaĝi tiujn kranioin, tiujn ovaĉojn. Ja postulas multe da kugloj. Ah, kaj jam estas... jam foruzis tiun libron bedaŭrinde. Okej, tie estas minotaŭro. Ĉu nur tie?
Mi scias che mi preskaŭ certas che estas ancora almeno du, ĉu ne? Jen unu. Ah, tio estas dua, mi credas. Fek, tio. Tio doloris. Mi ne certas kion fari, ĉar eble tio fakte helpas. Mi ancora ne pensis pri tio, sed se mi havas tion, eble ili ne trafas min per la flamoj almenaŭ. Tiu alia atako ja iras en kvin direktoj samtempe. Fek, mi ne atendis tion. Do tio verŝajne ankoraŭ trafas min, se ne la flamoj. Do, mi devas provi alian fojon, se mi pensas, ke nun mi ne plu volas. Sed alian fojon. Do, jen tre malfacila fina levelo. Mi esperas, ke vi ĝuis ĝin. Do, dankon por spekti, kiel tiam, kaj ĝis!